Every time mi come here, there's an just light and him, as mi ask him bout di money, mi waan go cook food and buy likkle food supper. Mi tired a it, man. Mi tired a it. If yuh have a money, just give her until mi have a money, mi give yuh back. Because mi nuh have no money. From a friend. No, hold on deh, hold on deh. Hold on, hold on deh now. Nuh bother wid it bout di shame ting. Mi a unu friend. And if unu nuh have it, mi tell unu seh unu can ask mi fi it. Right now, mi nah no cash pon mi, but mi can go down a ATM and draw some money and come give yuh. So if a di money a problem, please mi a ask unu fi stop it. 'Cause it nuh sound good at all. A must yuh a dis a relationship. Alright, alright, Faith, come. If yuh a go get di likkle money, mi walk wid yuh a ATM and then No, mi waan mek sure seh di argument done right yah so between di two a unu. Because unu out fi fight likkle while when mi come here. It nuh done. Yuh see same ting. More money, Faith. Yuh nuh know who, yuh nuh know who a gwaan. Come on, come on, come lend mi money. No, hear mi now. Well, mi nah lef it two a unu. Yeah, so one a unu come wid mi fi di money, but mi nah lef it two a unu. Come. Terrible. Mi want di money. Come, Faith. Come lend mi money. Come, come lend mi money. Come on. Alright, unu nuh